PNTL detein sidadaun xineza na'in-rua, tanba alegadamente halo agresaun fíziku hasoru membru tránzitu ida iha Ponte Três, Comoro. Mosu insidente ida iha Ponte Três Comoro iha sesta ne'e, mais ou menus oras tuku 8 dadeer. Dezentendimentu ne'e mosu bainhira sidadaun xinés na'in-rua kondús hela kareta, maibé ko'alia ho telefone. Haree aktu ne'e, membru polísia tránzitu hapara kareta ne'e, maibé xineza ne'e hakilar no membru polísia tránzitu ne'e halo kedas atuasaun hodi hadau xave no ikus mai mosu dezentendimentu. Hodi rezulta membru tránzitu nia liman kanek. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, Komandu PNTL Munisípiu Dili liuhusi Polísia Eskuadra Dom Aleixo detein ona sidadaun xineza na'in-rua ne'e, tanba alegadamente halo agresaun fíziku hasoru membru polísia tránzitu. Foin daudauk ita-nia membru husi tránzitu halo ona sira-nia servisu iha ponte Comoro ninian. Depois mak ita-nia sidadaun estranjeirus balu ne'ebé maka liu ba iha fatin ne'ebá. I depois tanba telefone, entaun ita-nia membrus tránzitu hapara, fó avizu para labele, kuandu kondús hela transporte labele uza telefone. Maibé ita-nia sidadaun estranjeiru ida-ne'e kontra hasoru ita-nia membrus PNTL, tebe ita-nia membrus PNTL husi ita-nia oin lulik, depois rasta ita-nia membrus ninia liman hetan raan, tanba ne'e maka ita-nia membrus halo keixa para kontinua halo prosesu. Ne'e ita bele dehan katak ne'e kazu obstrução de autoridades. Ida halo asaun hasoru ne'e, tanba membrus PNTL mak sai hanesan vítima, nia halo keixa, depois halo prosesu. Sin, halo identifikasaun, depois mak ita haree kona-ba kazu ne'e, ita detein. Tránzitu atu prevene, ne'e mós hanesan atu prevene kona-ba asidentes. Asidente tráfiku. Dala ruma, ita-nia motorista sira kondús hela kareta, depois uza telefone, fadigadu ho telefone, entaun ida-ne'e mós bele mosu asidentes. Entaun, tránzitu iha devér para fó avizu ba iha ita-nia motorista sira hotu, katak kondús transporte labele utiliza telefone wainhira la'o hela. Daudaun ne'e xineza na'in-rua ne'e detein hela iha sela Polísia Eskuadra Dom Aleixo, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.